Doğal afetler konusunda artık her yıl soru geliyor. Özellikle ülkemizde afet kültürünün yerleşmesi için bu konu çokça önemseniyor. Zaten yakın zamanda yaşadığımız 6 Şubat depremleri ve daha sonra yaşanan orman yangınları, sel, çığ gibi afetler ülkemizde bu konunun sınavlara da konu olmasına sebep oluyor. Şimdi en başta şunu söyleyelim. Afet bir doğal olayın özellikle insana zarar vermesiyle ilgili. Yani doğada zaten meydana gelen olaylar bunlar. Sel, yangın, fırtına, deprem gibi olaylar. Bunların afet niteliği taşıması can ve mal kaybına sebep olmasıyla alakalı. Ancak MEP müfredatında daha da genişletti bu alanları. Başlıkları çoğalttı. Artık afetlere insanların e, günlük hayatta sebep olduğu olayları da eklediler. Yani artık sosyal afet, teknolojik afet gibi kavramlar var. Mesela biyolojik afet gibi pandemide şahit olduğumuz. Ama yine de doğal afetlerde en çok karşımıza çıkan jeolojik, klimatolojik afetler. Bunlar daha yaygın diyebiliriz sorulara baktığımızda. Özellikle harita üzerindeki dağılışları, afetlerin dünyada ve Türkiye'de yayılışları çokça karşımıza çıkıyor. Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Burada bir tablo var. Bu tablo başlangıçta ezber gelebilir ama afetleri anlatıp tekrar döndüğümüzde bu tablo size daha anlamlı gelecek. Özellikle ÖSYM'nin sorduğu sorulara baktığımız zaman hızları, kaynakları yani oluşum kökenleri, yavaş gerçekleşenler, hızlı gerçekleşenler, oluşumunda insan etkisinin olduğu veya olmadığı, daha çok tekrar edenler yaygınlık olarak da karşımıza geliyor. Ama burada dediğim gibi şu an için birinci hedef bunların kökenlerini yapabilmek. Mesela deprem ve volkanizmanın tsunami'ye neden olması gibi özellikle hangisi jeolojik kökenlidir, hangisi klimatolojik kökenlidir ya da bir doğal afet verip bunun hangisinden kaynaklandığı bize sorulmakta. Konu anlatımına geçtiğimiz zaman daha net anlayacaksınız. Özet olması bakımından hemen şunu söyleyeyim. Mesela hızlı gerçekleşen doğal afetler, deprem zaten en hızlısı. Volkanizma saatler içerisinde ama deprem biliyorsunuz saniyeler içerisinde. Tsunami yine deprem veyahut da volkanizmadan sonra yine saatler içerisinde görülebiliyor. Heyelan bu konuda biraz daha ani. Sel ve taşkınlar aslında önceden haber alma süresi uzun ama yine de akarsudan yatağından taşması şeklinde oluyor. Yavaş gerçekleşenlerde ise şuna dikkat etmek lazım. Burada detay anlatımda söyleyeceğim ama mesela erozyon ve heyelan genelde öğrenciler birbirine bunların ikisini çok karıştırdığı için ÖSYM'de zaten bu tarz hataların peşinde ve erozyonla heyelanın süresi öğrenciler tarafından karıştırıldığı için bunları beraber sorabiliyor. Şöyle heyelan katmanların aniden hareketiyken erozyonu saç dökülmesine benzetebilirsiniz. Bir insanın yavaş yavaş saçının dökülmesi gibi toprağın verimli kısmının silinmesi şeklinde düşünebilirsiniz. Kuraklık yine aynı şekilde. Hani bazı yazlar evet daha kurak geçer ama kuraklık uzun vadede ortaya çıkar. Ekonomik ve sosyal sonuçları vardır. Kıtlık gibi ekonomik sonuçlara sebep olur. Bunun yanında oluşumunda insan etkisi olan olaylar dediğim gibi detay anlattığım zaman bunlar daha net ortaya çıkacak. Mesela heyelanda insan etkisi, insan o heyelana müsait yamaçları şekillendiriyor, tarımı açıyor veyahut da yol yapımı gibi faktörlerle etkiliyor. Aynı şekilde kaya düşmesi de o arazinin jeomorfolojik yapısının bozulmasıyla alakalı. Bunlar üçü de insanların araziyi bozmasıyla alakalı olduğunu söyleyebilirim. Zaten erozyon sosyal medyadan, televizyondan, çevreden bütün bilgilendirmelerden görüyorsunuz zaten afişlerden vesaire. Erozyonda insanların yanlış arazi kullanımı başta gelmekte. Şimdi yangına baktığımız zaman yangın beşeri faktörlerin içinde, beşeri afetlerin içinde de sayıyoruz. Ancak orman yangınları olunca doğal afetler grubunda değerlendirilebiliyor. Zaten ben de burada ayırdım. Orman yangını dediğinde dikkat, normal yangınlardan bahsettiği için zaten insan etkisi ama orman yangınlarının %68'i de yine bilinmeyen sebep. Tabii ki bu bilinmeyen sebebin insan faktörü olduğunu hepimiz biliyoruz arkadaşlar. Şimdi Türkiye'de veyahut da dünyada sık tekrar eden olaylara baktığımız zaman hemen şunu söyleyeyim. Son yıllarda gündemimizde deprem çok fazla ama Türkiye'de en fazla tekrar eden doğal afet arkadaşlar sel ve taşkındır. Buna dikkat etmeniz gerekiyor.
Bunun yanında en çok işte yazın haberlerde orman yangınları, yine sonbaharda Karadeniz'de bolca heyelan haberleri görüyoruz. Fırtına ve kasırgalarda dönen dönen Türkiye'nin çeşitli bölgelerinde yaşanıyor. Tekrar edecek, başa dönecek olursak bu tablo sizin ezberleyeceğiniz bir tablo değil. Sadece şunları e, şöyle yüzeysel olarak söyleyip geçebiliriz. Daha sonra ise jeolojik ve klimatolojik afetlere bakalım. Şimdi biyolojik afetlerde zaten hani daha önceki yıllarda yaşadığımız pandemiden hatırlayabilirsiniz. Çeşitli virüs salgınları yine buna örnek. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonraki mesela veba gibi çekirge istilalarını düşünün. Yine insan kökenli olduğu için yangını aldık burada. Burada özellikle erozyonda beşeri faktörler olduğu için erozyonu biyolojik olarak MEP müfredatında değerlendiriyor. Sosyal afetler ise günlük hayatta zaten sonuçlarına çokça karşılaştığımız göç gibi, terör ve savaş zaten toplumları sosyoekonomik açıdan etkiliyor. Teknolojik kazalar ise özellikle şu nükleer kazalar, maden kazaları, trafik kazaları, tanker kazaları, yine e, uçak kazaları gibi ulaşım kazaları bütün ulaşım araçlarını kapsayan bir kavram. O yüzden hani bunu sorularda çok kolay seçebilirsiniz. Bu size çok büyük bir sorun oluşturmaz diye düşünüyorum. Şimdi detaylara baktığımız zaman da ise aslında bizim genel deprem tanımımız genelde tektonik depremlerin tanımı oluyor. Yayınlarda gördüğümüz tektonik plakaların hareketiyle ortaya çıkan ve yeryüzüne enerjisini gönderen olay. Ancak bunun çeşitlerini şimdi gördüğünüz zaman burada aslında kastedilen tanım genelde tektonik depremlerin tanımı oluyor. Ve özellikle Richter ölçeğiyle ölçülmekte. Şimdi çeşitli deprem türleri var. Bunlar çökme depremleri nedir? Özellikle karstik arazilerde şekilde gördüğünüz gibi Akdeniz ve İç Anadolu'nun güneyinde yaygın olarak gördüğümüz obrukların tavanlarının çökmesiyle, yani aslında mağara tavanlarının çökmesiyle ortaya çıkabiliyor. Bu boşluklar yeryüzünde özellikle kireç taşı gibi kayaçlar eriyebildiği için yeryüzünde bizim farkında olmadığımız boşluklar meydana geliyor. Bu da Akdeniz bölgesinde çokça yaygın. Bu deprem türü daha dar alanda görülür. Etkileri daha az insanı ve daha az bölgeyi etkiler diyebiliriz. Bu tarzda mesela sarkıtların oluştuğu bir karstik mağarayı görüyorsunuz. Şimdi haritamıza baktığımız zaman Türkiye'de şu bölge, yani Taşeli platosu dediğimiz göller yöresinde bir kısmını alan bölge Türkiye'de en çok karstik araziye sahip olmasıyla öne çıkmakta. Yine Obruk platosunun olduğu Tuz Gölü'nün güneyi yaygın. Buna ek olarak karstik arazi dediğimiz kalker, yani kireç taşının bulunduğu yerlerde ve aynı zamanda jips dediğimiz alçı taşının olduğu yerlerde bu tarz depremler olmakta. Aslında bunlar baktığınız zaman renklerini falan ayırt edemezsiniz. İkisi de beyazdır, alçı taşı ve kireç taşı. Ama Türkiye'de özellikle Tokat, Sivas çevresinde jips yaygınken Akdeniz ve İç Anadolu'nun güneyinde ise daha çok karstik arazi, yani kireç taşı yaygın görülmekte. Özellikle alçı taşı noktasında dikkat etmenizi tavsiye ederim. Bunun yanında volkanik depremler volkanizma sonucu oluşan o patlamalar ve sarsıntılardır. Volkanik depremlerde şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Dünyada nasıl ki o meşhur H harfi güzergahını çizdiğimiz zaman bunun mantığı şu. Özellikle levha dediğimiz yer kabuğu parçalarının birbirlerini itmesi sonucu oluşan bu çarpma zonlarında arkadaşlar, burada yer kabuğu ince çatlaklar halinde parçalanıyor ve burası zayıflıyor. Buralarda dağ silsileleri olduğu gibi volkanik arazilerinde yaygın olduğunu görmekteyiz. Yine aynı şekilde Hindistan'ın Asya'ya çarpmasıyla birlikte şurada nasıl ki Himalaya dağ sistemi oluşuyorsa veyahut da Afrika'nın Avrupa'ya çarpmasıyla Alp dağlarının burada oluştuğunu ve Türkiye'den Toros olarak Himalayalara kadar uzandığını biliyoruz. Şimdi aynı güzergahı çizebilirsiniz aynı şekilde. Yani H harfini devam ettirdiğiniz zaman siz yine volkanik kuşağı da görmüş oluyorsunuz. Bakın yine Asya'nın doğusunda Pasifik ateş çemberini işaretliyorum şu an. Özellikle Filipinler, burada Japonya'da binlerce ada var. Yine Endonezya'da binlerce ada var. Bu bölgedeki ada oluşumları zaten genelde volkanik. Burada bir şeye dikkatinizi çekmek istiyorum. H harfini oluşturduğunuz zaman
volkanizma ve depremi karşılıyor demiştim. Ancak burada şöyle bir düzeltme yapılabilir. Yani şu kısımda, özellikle İtalya'nın olduğu kısımda biraz işaretleme yapıyorum. Ve İzlanda'ya dikkatinizi çekmek istiyorum burada. İzlanda, Atlas Okyanusu'nun ortasındaki çatlaktan, yani levhaların burada birbirinden uzaklaşmasından dolayı, okyanusal levhaların burada bir çatlak meydana getirir. Mantığını şöyle düşünün. Okyanus tabanını alayım ben. Altta magmayı yerleştireceğiz. Yani yer kabuğunun özellikle hareketli ve akışkan olan kısmı. Üst kısmı ise şöyle okyanus olduğunu düşünelim. Burada yer kabuğunu şöyle birkaç tabakaya şöyle işaretliyorum. Şimdi şurada bir kırılma meydana geldiği zaman, şu kısımda özellikle levhalar birbirinden uzaklaştığı zaman magma ne yapacak? Buradan yüzeye doğru çıkacak. Yüzeye doğru çıktığı için magma bazen okyanusun üstüne ulaşır ve biz bunu ada olarak görürüz. Okyanus yüzeyine ulaşmadığında ise altta şöyle bir sırt meydana getirecektir. İşte İzlanda'ya baktığınız zaman İzlanda az önce şu şekilde bahsettiğim volkanizma ile oluşmuş bir adadır. O yüzden İzlanda detayını kaçırmayın derim. Volkanizmanın Türkiye'deki etkisine baktığınız zaman da 3. jeolojik zamanda yer kabuğunun, kıtaların tamamen artık bu az önce bahsettiğim levha hareketlerinin en yoğun olduğu dönem, Amerika kıtasının ve Güney Amerika kıtasının batıya doğru hareketi, diğer kıtaların ise şöyle doğuya doğru hareketi sonucunun Atlas Okyanusu'nun ortaya çıktığını ve burada kırılmalar ve çatlamalar olduğunu görebiliriz. Yine volkanik kökenli adaların birçoğunun bu dönemde ortaya çıktığı, aynı şekilde Türkiye'deki volkanik dağların bu dönemde meydana geldiğini söyleyebiliriz. Bir diğer başlığımız ise tektonik depremler. Zaten konunun girişinde söylemiştim. Tektonik depremler en yaygın, en ölümcül, en çok can ve mal kaybına sebep olan deprem türü. Bu arazilerin şöyle bir ortak özelliği var. Hemen yukarıdaki haritaya bağlantı atalım. Bu araziler genç oluşumlu. Ne dedim ben size? 3. jeolojik zaman dedim. 3. jeolojik zaman günümüze daha yakın bir zaman olduğu için, ki iç kuvvetlerde bunu daha detaylı konuşuruz ama şu an için günümüze yakın olması, genç ve hareketli olması önemli. Zaten depremle volkanizma paralel gidiyor. Bunların ikisinin paralel olmasının sebebi zaten kırıklı araziler olmaları. Kırıklı arazilerin bir diğer özelliği kaplıca ve ılıca dediğimiz sıcak su kaynakları açısından zengin olmaları. Bunlar deprem arazilerinin ortak özelliği diyebiliriz. Şimdi dünyada depremlere baktığınız zaman az önce uyardığım gibi H harfinin çizildiğini görüyoruz. Burada sadece dikkat edin, Doğu Afrika detayı önemli. Burası şöyle Victoria Gölü'nden başlayarak Lut Gölü'nün altından Türkiye'ye kadar uzanan bir hattı kapsar. Zaten bizim Güney Anadolu fayı da Doğu Anadolu fayı dediğimiz fayın kökeni diyebiliriz. Hatay'dan, aslında Afrika'dan, Victoria çöküntüsünden Lut Gölü'nün altından ülkemize girerek Hatay, Maraş, Malatya, Elazığ ve oradan Bingöl'e kadar bağlanan hattan bahsediyorum. Bir diğer fayımız Kuzey Anadolu fayı olan, yine Van ve Saros Körfezi arasında bir yay çizdiğinizde, tabii kıyı Karadeniz'den biraz daha uzak duracaksınız, fayını görmektesiniz. Bunun zaten büyüğü Amerika'daki St. Andreas fayıdır. Bir diğeri ise Batı Anadolu'da Aydın, Denizli, İzmir ve Manisa'da özellikle yaygın etkilerini gördüğümüz Batı Anadolu fayını göreceğiz. Ülkemizin %70'e yakını birinci dereceden deprem bölgesidir arkadaşlar. Özellikle Konya, mesela Bitlis, Mardin masif alanı ve Yıldız Dağları çevresi daha düşük bir orana sahiptir. Yani ikinci ya da üçüncü derece deprem bölgesi olarak görmekteyiz. Ancak nüfusun çoğunluğu da, nüfusun %96'sı da birinci derece deprem bölgesinde yaşamakta. Bu da özellikle afet kültürünün yerleşmesi gerektiğini, afetler konusunda duyarlılığın oluşması gerektiğini göstermekte. Ancak biz bu konuda neredeyiz? O da tartışılır. Şimdi bunlara aslında baktığınızda ilkokul 5 seviyesindeki bir konu. Ancak bunda hala hazır olmadığımız için tekrar MEP bunun üzerinden karşımıza müfredat çıkarıyor. Şimdi öncelikle tabii ki bir acil durum planı. Burada dikkatinizi çekmesi gereken şey öncesi, sırası ve sonrasında yapılması gerekenler. Öncesinde yapmamız gerekenler bir deprem planı, toplanma alanı, evde sabitlenmesi gereken eşyalar,
acil durum çantası ve bu çantasının içinde su, yiyecek, işte fener veyahut da düdük gibi insanlara çabucak ulaştıracak, aynı zamanda sizi hayatta tutacak şeyler. Ama bu konunun canlı olduğu günlerde bu yapıldı. Ancak daha sonra ise çok da üzerinde durulmadı. Ve insanımız DASK'la tanıştı. Aslında vardı ama DASK'ın ne kadar önemli olduğu o gün tekrar ortaya çıktı. Deprem sırasında ise alınacak önlemler ise burada yine yapamadığımız şeyler sakin olmak gibi. İnsanların birdenbire deprem sırasında balkondan atladığını düşünürsek bu bizim için hala oturmamış bir şey. Mesela merdiven ve asansörleri kullanmama noktasında merdiveni çöken bloklar oldu mesela Malatya'da, diğer illerde. Onun dışında patlamalar meydana geldi, yangınlar meydana geldi. Ancak o anda insanlar ancak kendisini dışarı atabiliyor. Ama gerekli protokol bu arkadaşlar. Jeolojik afetlerin yine başında depremden sonra volkanizma gelmekte. Volkanizma özetle burada daha çok yüzey volkanizmasından bahsediyoruz. Yer altındaki magmanın yeryüzüne çeşitli yollarla çıkması. Ancak normalde biz anlatım sırasına göre önce iç kuvvetleri anlatırız, daha sonra doğal afetleri anlatırız. Ancak burada amaç daha kısa sürede net kapmak olduğu için arkadaşlar burada özetleyerek gidiyoruz. Bir volkanik patlama sırasında önce lapilli adını verdiğimiz taşlar ve volkan külü olan tüfler etrafa yayılır. Daha sonra ise magma akışı gerçekleşir. Burada özellikle patlama sırasında meydana gelen sarsıntılardan bahsetmekteyiz. Ee, Burada yine daha çok dağılış ilkesine yola çıkacak olursak, tabii öncesinde şunu söyleyeyim. Mesela volkanizmanın jeolojik kökenli olduğu, oluşumunda insan etkisinin olmayışını hatırlatmakta fayda var. Bu açıdan yine Pasifik Ateş Çemberi'nden uzaklaşmıyoruz. Burada yine Büyük Okyanus çevresi, yine H harfini çizeceksiniz ancak burada dikkat edeceğiniz şey H harfinin takip eden yerlerden ek artı yerler var. Yine bakın burada H harfinde şu yayı çizmiyorum. Ne yapıyorum? İtalya çevresine odaklanıyorum. Etna Vezuvs. Özellikle şurada Filipinler, Avustralya etrafı yoğun bir şekilde. Bir de İzlanda detayı önemli. Daha önce de değindim. İzlanda'da özellikle yer kabuğunun okyanus tabanındaki kırılmasıyla okyanus tabanındaki lavların yüzeye çıkarıp adalar oluşturmasıyla meydana geliyor. Burada Hawaii örneği de şu bölgede Hawaii adalarında görmekteyiz. Sorularda İzlanda detayına odaklandığınız zaman eğer İzlanda işaretlenmiş, bütün Alp Himalaya sistemi değil de sadece İtalya çevresi işaretlenmişse bu daha çok volkanların dağılışını ifade edecektir. Ülkemizde volkanizma 3. jeolojik zamanda etkili olmuştur Türkiye'de. Van Gölü çevresindeki Nemrut, Süphan, Tendürek, yine Ağrı, Büyük Ağrı, Küçük Ağrı, Tuz Gölü çevresindeki şu bölgedeki Hasan, Melendiz, Erciyes gibi dağlar, yine Karadağ, şu bölgede Karacadağ volkanını mesela görmekteyiz. Yine Manisa, Kula çevresinde volkanik küller olduğunu görüyoruz. Bu bölgeler yine Hatay, Hassa çevresinde volkanik alanları görmekteyiz. Köroğlu Dağları çevresinde yine bir volkanik araziye rastlıyoruz. Ancak yaygın olarak Van Gölü ve Tuz Gölü çevresinde yaygın olarak en çok karşımıza çıkmakta olduğunu unutmayalım. Tsunami de yine jeolojik kökenli bir doğal afettir. Tsunami'de su kütlesinin hareketinden dolayı öğrenciler yanılabilir. Okyanus tabanında meydana gelen depremlerle alakalı olduğu için, hatta depremler ve volkanizma ile alakalı olduğu için jeolojik kökenli olduğunu unutmayalım. Meteor çarpması çok karşılaştığımız yaygın bir olay değil. Bu yüzden ÖSYM'nin sorularında karşımıza özellikle deprem ve volkanizma çıkmakta. Burada tsunami üzerinden haritamızı incelediğimizde şunu görmekteyiz. Tsunami yine Güneydoğu Asya, Japonya kıyıları yaygın bir şekilde etkilenmektedir. Aslında bu tsunami etkisi Büyük Okyanus kıyıları, Atlas Okyanusu kıyıları, Hint Okyanusu kıyılarında yaygındır. Yani iç denizlerde tsunami olayı yaygınlık göstermez. En fazla görebileceğiniz yer ise şu an işaretlediğim Güneydoğu Asya kıyılarıdır. Zaten hatırlayın 2004 Endonezya tsunami'nin ne olduğunu ilk gördüğümüz yer. 2011
Japonya Fukushima'daki tsunami ve sonrasında atom reaktörünü etkilemesi, nükleer santrali etkilemesi örnekleri en büyük örneklerden diyebiliriz. Üzerine bayağı da bir film çevrildi, bunların dizileri yapıldı. Oradan da aşinasınızdır. Japonya'da veyahut da Hint Okyanusu'nda meydana gelecek bir tsunami, daha doğrusu tsunami etkisinin ulaşabileceği yerler buradan. Ancak şu kısmı, mesela Atlas Okyanusu'nu etkilemeyeceğini düşünebiliriz. Bu yüzden tsunami'nin size verildiği haritalara bakarak tsunami olayının nereleri etkileyebileceğini yorumla bulabilirsiniz arkadaşlar. Bir diğer yaygın doğal afet heyelan olarak karşımıza çıkıyor. Heyelanda dikkat edeceğiniz şey, heyelan kısa süreli gerçekleşen bir doğal afettir. Erozyonla karıştırılmaması gerekir. ÖSYM heyelanla erozyonun bu karışma ihtimalinden dolayı karşımıza çok daha soru çıkarmakta. Heyelanın ortaya çıkışını etkileyen faktörlere baktığınız zaman bir kere zaten yine eğim karşımıza çıkacak. Buna yağışlar ve kar erimeleri eklendiği zaman, yani araziye için sular sızacak. Mesela arazinin yapısı da önemli. Yani tabakaların eğim yönünde mi olduğu, bu da önemli bir madde. Tabakaların yoksa eğime dik mi uzandığı, yoksa eğime paralel mi uzandığı önemli. Şimdi burada şöyle bir tuzak olabilir. Şimdi eğime dik, eğime paralel uzanma meselesine geldiğimiz zaman şuna dikkat edelim. Mesela burada arazi bu şekilde eğimli bir arazi. Arazideki tabakalar eğer şu şekilde uzanıyorsa, yani bu tabakalar zaten hani yokuş aşağı biçimde uzanıyorsa, bu eğimle paralellik gösterir demektir. Yani eğim yönündeyse eğime paralel ifadesini kullanırız. Ancak eğime dik ifadesine dikkat etmeniz gerekir. Çünkü dik deyince hemen şöyle algılarınızın nasıl etkilendiğini göstereyim. Yine bu araziyi çizdim. Eğime dik deyince öğrencilerin aklına ilk gelen şey, hani yokuş aşağı dik bir uzanış düşünüyorlar. Oysa ki şöyle düşünmek zorundasınız. Eğim bu yönde uzanıyor. Eğimi dik kesmesi demek bu şekilde. Yani aslında güvenli olan uzanış eğime dik bir şekilde uzanması, ki geçen sene 2025'te bu çıktı. Erozyonda da çıkabilir, heyelanda da bu karşımıza çıkabilir. Burada eğime dik olmasıyla arazinin dik olması farklı ifadeler arkadaşlar. Bizim için olumsuz özellik, burada da çizdiğim gibi tabakaların eğime paralel uzanması aslında heyelana davetiye çıkarıyor. Beşeri faktörlere baktığınızda insanların buraya zoraki işte dinamit patlatarak yol yapması veyahut da burada tarım yapılması veyahut da buranın yerleşime açılması, bunlar da insani etkenler. Bu da arazilerin yapısının bozulması ile sonuçlanmakta ve heyelana davetiye çıkarmakta. Yani zaten yağış, eğimli araziler, toprağın kirli olması, kilin suya doygun hale gelerek akışkan hale gelmesi de önemli. Tabii depremlerin yer kabuğu hareketliliğine sebep olması burada sayılabilecek maddelerden. Heyelanın Türkiye'de en yaygın görüldüğü yerlere bak. Karadeniz bölgesinde, Karadeniz bölgesinin doğusu heyelanların en fazla olduğu yerlerdir. Burada tabii ki yağış faktörüyle eğim ve arazi yapısı birlikte etkili olmaktadır. Mevsimsel olarak baktığınızda mesela Karadeniz'de heyelanların sonbaharda olduğunu, yağışın en fazla olduğu dönemde olduğunu görüyoruz. Ancak ilkbahara gelince ise ilkbaharda ülkemizin iç kesimlerinde kar erimeleri ve yağışların artışıyla iç ve doğu bölgelerde de ilkbahar mevsiminde olduğunu görmekteyiz. Yine heyelana benzer bir doğal afet kaya düşmesi. Bu genelde otoyollar üzerinde tanık olduğumuz bir görsel veyahut da eğimli yamaçlarda yanlış yapılaşmayla evlerin üzerine düşen kayaçlar şeklinde görebiliyoruz. Ama genelde yol güzergahı üzerinde zaten görselimizde de gördüğünüz şekilde karşımıza çıkmakta. Buradaki faktörler heyelanla benzerlik gösteriyor. Özellikle arazi yapısı etkili, eğim ve engebenin fazla olduğu bölgelerde yaygın, ki 2025 yılında yine MSÜ'de bu soru sorulmuştu. Türkiye haritasında engebeli yerleri zaten ortalama gördüğünüz zaman kaya düşmesinin olmadığı yerleri bulmak daha kolay olacaktır.
Hemen o soruyu hatırlatayım size. Şurada Ergene Havzası'nı vermişti. Diğer rakamları genelde engebeli yerlere dağıtmıştı. Bu bölge veyahut da burada Güneydoğu'da seçilebilirdi. Buralarda kaya düşmesi veyahut da bir Konya Ovası'nda kaya düşmesi olayının daha az yaşanacağını söyleyebiliriz. Zaten diğeri engebeli yerler Türkiye'nin Karadeniz çevresi, Hakkari, Menteşe yöresi ve Yıldız Dağları bölümünde bu yaygın olacaktır. Daha kolay seçebileceğiniz bir konu diyebilirim. Burada heyelanla karıştırılmaması gereken tarafı konusunda sizi uyarmıştım. Heyelan birdenbire toprak kütlesinin harekete geçmesiyken erozyon toprağın yüzeyinin özellikle dış kuvvetlerle aşındırılması, yüzeydeki verimli tabakanın yok olması meselesidir. Yani ana kaya üzerindeki toprak tabakasının azalması. Burada erozyon ekonomik ve çevresel sonuçları beraberinde getirmekte ve uzun sürede oluşmakta. Burada erozyonun özellikle hani beşeri bir doğal afet olduğunu hatırlatalım. Ancak arazinin jeomorfolojik yapısıyla da yani yüzey yapısıyla da ilgili olduğunu artı iklimin burada etkili olduğunu da unutmamamız gerekiyor. Sonuçta her koşulda doğada bir erozyon söz konusudur. Ancak erozyonda beşeri faktörler arttırıcı rol oynamakta. Tabii ki arazinin eğim durumu erozyona artı eksi etkilemektedir. Türkiye'de hem akarsu erozyonu hem de rüzgar erozyonu yaygın bir şekilde vardır. Buna ek olarak buzul erozyonu daha zayıftır diyebiliriz. Hemen doğal nedenlerine baktığımız zaman zaten birdenbire akışa geçen nehirler, bölgede bitki örtüsünün cılız oluşu, arazinin yapısı ve aynı zamanda iklimin etkili olduğunu söylemiştik. İnsan faaliyetlerine baktığımız zaman yanlış arazi kullanımı, bitki örtüsünün tahribi, hayvanların aşırı ve erken otlatılması, anız dediğimiz tarladaki kalan atığın yakılması, bu aynı zamanda biyolojik olarak da olumsuz sonuçları var. Ama geçen yıl Türkiye'de orman yangınlarına, büyük yangınlara sebep olmuştu. Yine yanlış arazi kullanımı maksadıyla şöyle diyebiliriz. Nadas kavramı. Nadas toprağın bir yıl boş bırakılmasıdır. Burada toprağı boş bıraktığınız zaman araziyi erozyona açık hale getirmiş olacaksınız. Önleme yollarına baktığımız zaman da zaten akla ilk gelen ağaçlandırma. Burada arazinin özellikle tabaka kaymasını engellemek için şöyle otoyol kenarlarında görürsünüz. İşte şurana biraz ağaçlar dikelim. Şu kısımda otoyolun kenarında büyük böyle bir duvar görürsünüz. Bu heyelanda da işe yaramakta. Heyelan olayında da yine ağaçlandırma, şöyle taraçalama yapma, istinat duvarı yapmak burada özellikle erozyonu önleyecektir. Nadas'a zıt olarak nöbetleşe ekim yani tarlayı boş bırakmaktansa bir yıl arayla farklı ürünler yetiştirmek, yine çiftçinin eğitimi, bilinçlendirmesi, insanların bu konuda eğitilmesi önemli olacaktır. Erozyon Türkiye'de ciddi bir sorundur arkadaşlar ve bu yüzden de sorularda yaygın olarak görülmekte. Türkiye'de hemen hemen her bölgede erozyon söz konusudur. Ancak özellikle rüzgar erozyonunun etkili olduğu yer, İç Anadolu akarsu erozyonunun etkili olduğu yer ise klimatolojik afetlere geldiğimiz zaman da ilk konuşacağımız afet sel ve taşkınlar. Sel ve taşkınlarla ilgili olarak hemen şunu söyleyelim. Bunlar atmosferik afetler olarak ifade ederiz ve aynı zamanda uydu fotoğrafları meteoroloji sayesinde önceden haber alınabildikleri için ani gerçekleşen afetlerden sayılmazlar. Aynı zamanda oluşumlarında insan etkisi yoktur. Burada sonuçları üzerinde insan etkisi söz konusu olabilir ama oluşumlarında yok. Şimdi dersin başında özellikle o sınıflandırma kısmında bu konuya değinmiştim. Tekrar dönüp o kısma değineceğiz. Şimdi sel ve taşkının da yine doğal bir olay olduğu ancak insana zarar vermesi açısından bir afete dönüştüğünü söyleyebiliriz. Burada zaten temelde akarsuyun yatağından taşması olayı ve yağışlarla ilgili bir durum söz konusu. Ancak sel ve taşkınları ortaya çıkaran durumların başında yağış ve toprağın suya doygun hale gelmesi, yine kar erimeleri etkili olsa da burada beşeri olarak insanların özellikle altyapıyı bozması, drenaj sistemini bozmaları, örneğin hemen şurada temsilen gösterelim. İnsanların yer yüzeyini şöyle betonlaştırarak
suyun doğal olarak sızıp alttaki drenaj sistemine katılmasını engellemeleri, yine çarpık kentleşmeden dolayı dere yataklarına ev yapılması, örneğin işte Rize'de şöyle bir dere yatağına 5 katlı bir ev yapmışlardı. Yani burada kısacası akarsu yatağına ev yaptığınızda zaten bu sonucu açıkça kabullenmiş olmaktasınız. Buna dikkat etmek gerekiyor. Aşırı betonlaşma ve asfaltlaşma özellikle yağışın hemen suların alt geçitleri kapladığı o bilindik görüntülere sebep olmakta. Dünyada sel olayına baktığınız zaman Hindistan ve çevresi, yani Güneydoğu Asya'yı hemen almamız gerekmekte. Avrupa'da bu daha az sıklıkta meydana gelmekte. Hemen dünya haritasına bakacak olursak mesela şu durumda dünyada en fazla sel olayının gerçekleştiği yer şu bölge Güneydoğu Asya diyebiliriz. Yani Hindistan, Bangladeş, Kamboçya gibi bu bölgelerde yaz musonlarının getirdiği yağışlardan dolayı yaz mevsiminde aşırı yağışlar sele dönüşmekte. Bunun dışında dünyada selle alakalı olarak hani yaygınlık olarak belli bir nokta çok göze çarpmıyor. Özellikle Güneydoğu Asya'ya dikkat etmenizi tavsiye ederim. Türkiye'de sel olayına baktığınız zaman ise şunu göreceksiniz. Zaten sonbahar mevsiminde Karadeniz bölgesi aşırı yağışlı olduğu için, en çok yağışın düştüğü mevsim sonbahar olduğu için özellikle sonbaharda sel olayını görmekteyiz. İç kesimlerde ise ilkbaharda kar erimelerinin ve yağışın fazlalığıyla alakalı olarak görülmekte. Zaten sel Türkiye'de neredeyse hemen hemen her bölgede görülür. Ancak görülme sıklığı açısından karasal yerlerde ilkbaharda yağışların artması ve kar erimeleri diyebiliriz. Sonbaharda ise Karadeniz'de meydana gelmekte. Ancak toplamda en çok sel olayı tabii ki Karadeniz bölgesinde görülmektedir. Bir diğer atmosferik kökenli afetimiz çığ. Çığda tabii ki jeomorfolojinin de etkisi var. Yani yer yapısı, eğim çığda etkili. Yani tek başına kar yağışı etkili değil. Ancak kökeni kar yağışına bağımlı olduğu için çığı biz atmosferik kökenli olarak almaktayız. Çığdaki temel doğal sebepler ani hava değişiklikleri, birdenbire kar örtüsünün üzerine yeni bir kar örtüsü yağması, bununla beraber alttaki karın ani sıcaklıkla beraber kayganlaşıp akışa geçmesi, yani daha çok kar yağdığı zamandan ziyade kar erimelerinin başladığı dönemlerde, o güneşin çıktığı anlarda çığ olma tehlikesi fazla. Bunun yanında volkanizma ve depremden kaynaklı titreşimler, insanların sebep olduğu yol çalışmaları ve benzeri çalışmalar çığa sebep olmakta. Türkiye'de çığ olayına baktığınız zaman Türkiye %70'i birinci dereceden zaten sarp koşullara sahip engebeli ve eğimli ülke. Bundan dolayı Türkiye'de aynı zamanda doğuya doğru gittikçe kar yağışlı gün sayısı ve kar miktarı arttığı için çığ olayı daha çok doğuda karşımıza çıkmakta. Haritadan bakacak olursak şöyle bir teğet çizgi çizdiğinizde Türkiye'de çok rahatlıkla şu bölgede çığ olayının olmayacağını söyleyebiliriz. Bakın burada Akdeniz'de özellikle Aladağlar, Niğde çevresi, Binboğa, Tahtalı, Torosların yüksek olduğu kısımlarda e, yaygın çığ görülür. Şu bölgede Hakkari, Van çevresi, yine Kaçkar Dağları, Munzur Dağları, Erzurum çevresi. Buralarda zaten yükseltinin fazla olduğunu, yani haritanın şöyle doğusuna doğru ilerlediğimizde çığ olayının fazlaca olduğunu göreceğiz. Dünyada çığ olayının dağılışına baktığınız zaman şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bakın, daha önceki derslerde belirttiğim kısaca levha tektoniği özetlemesi yapmıştım. Burada Güney Amerika levhasıyla Nazca levhasının çarpışmasıyla arada dağ silsilesi olan Ant Dağları'nı görmekteyiz. Yine kuzeyde Kayalık Dağları. Yani Amerika, Güney ve Kuzey Amerika kıtalarının silsilelerini takip ettiğiniz zaman şu şekilde bir bağlantı göreceksiniz. Aynı şekilde Afrika ile Avrupa'nın çarpışmasıyla Alp ve Türkiye üzerinden zaten Zagros şöyle Himalayalara kadar uzanıyor. Hindistan'da da
Asya'nın çarpışmasıyla da Himalaya dağlarını görmekteyiz. Yani şöyle bir dağ silsilesi söz konusu. Çığ olayını sorulardan, özellikle dünya haritasından okuduğunuz zaman bu dağ silsilelerine işaretlerseniz çığ olayının nerede görülüp görmediğini kolayca bulursunuz. Burada hemen bir uyarıda bulunayım. Şu kısım birinci zamanda oluşan İskandinav dağları, Norveç çevresi, yani buralarda da engebe fazla. Şöyle bir soru yazdığımız zaman 1, 2, 3, 4 ve 5 olsun. Mesela dünya üzerinde hangisinde çığ olayı daha az görülür gibi bir soruyla karşılaştığımızda hemen sıcak yerler bizim kafamızı karıştırabilir ya da direkt soruya cevap vermek için kutuplara doğru kar yağışı ile alakalı veyahut da buzul sınırına doğru yaklaşmak için 3 ve 5 nolu noktalara ilerleyebilirsiniz. Burada yapacağınız şey şu. Hemen ben Ant ve Kayalık Dağları'nı çizdim. O zaman ne oldu? 1 ve 2 nolu seçenekler gitti. İskandinav dağlarından dolayı 3'e eledim ve Himalaya'dan dolayı 4'e eledim. Buradaki tuzak şu. Evet, Rusya'nın kuzeyi, Sibirya çevresi çok kar yağışı alabilir veyahut da buzul veyahut da kutup iklimi sınırına yaklaşabilir. Karlı ve donlu gün sayısı fazla olabilir, ancak bu bölgelerde, şu dikkatinizi çekmek istediğim bu bölgelerde eğim ve engebe az olduğu için kar çokluğu fazla olabilir, ancak çığ olayına rastlanmaz. Aynı şekilde Danimarka ülke olarak en yüksek yeri 173 metre. Normalde karlı soğuk bir ülke ama yine de çığ olayının meydana gelmediğini söyleyebiliriz. Bir diğer başlığımız fırtına ve kasırgalar. Buradaki kastımız şu: fırtına daha çok hani saatteki hızları 80 kilometre hıza ulaşan rüzgarlarken, kasırgalar saatte 400 kilometre, 300-400 kilometre hıza ulaşıp ciddi yıkımlara sebep olur. Burada önemli olan kasırgaların tropikal bölgelerde görüldüğünü hatırlayalım. Yani okyanusla kara arasındaki daha ciddi basınç farkından oluşan rüzgarlardır. Bu nedenle eee, bu rüzgarlar şiddeti itibariyle fırtınalardan kat be kat fazladır. Hemen şunu belirtelim. Ülkemizde kesinlikle kasırga olayına rastlanmaz. Ancak ekstrem olarak hortum ve bazı kasırgalara denk gelinmiştir. Bunlar olabilir. Dünyada kasırgaların dağılışına baktığınızda mesela en başta şunu yapacaksınız. Kasırgaların alanını çizebilmek için şimdi Afrika kıtasının her iki ucunu işaretledim ve ortasına çizgiyi çektim. Ekvator çizgisi ortaya çıktı. Hemen Avustralya üzerinden işaretlememi yaptım ve 30 derece güney enlemi, simetrik olarak da 30 derece kuzey enlemini işaretledim. Şunu rahatlıkla söyleyebilirim ki bu alanın dışında kesinlikle kasırga görülmez arkadaşlar. Buna ek olarak bu alan içinde kalmak kaydıyla hemen şurada Meksika körfezini işaretliyorum. Kasırgaların en fazla olduğu körfezlerden. Yine Kaliforniya körfezi aynı şekilde. Brezilya kıyıları, Gine kıyıları, Hindistan çevresi, Japonya, kısacası Güneydoğu Asya'da yine kasırgalardan nasibini almakta. Özellikle bu bölgedeki adları yine Tayfun ve Saykon olarak karşımıza çıkıyor. Avustralya'da Vili Vili, yine burada Tornado, e, Hurricane gibi isimler almakta. Bu rüzgarların önemli özelliği saatteki hızların çok fazla olması ve sadece tropikal kuşakla sınırlı kalmaları olacaktır. Bu özelliğine dikkat etmenizi tavsiye ederim. Klimatolojik kökenli olup aynı zamanda beşeri afetlerin içinde sayabileceğimiz orman yangınları var. Tabii yangını direkt beşeri olarak saydık ama orman yangınları içinde de ciddi bir oran %63 ile belirsiz sebepler var burada, ama burada tabii ki insan faktörü olduğunu tahmin etmek zor değil. Ülkemizde genelde doğal olarak yaz aylarında aşırı sıcaklıktan kaynaklı olarak orman yangınlarını görmekteyiz. Burada orman yangınları gibi, burada orman yangınlarında özellikle beşeri faktörlerin yol açtığını söyleyebiliriz. Ancak ani bir afet değildir. Yani bir orman bir anda alevlenebilir ama orman yangınları konusunda meteorolojide bu yüksek sıcaklıkların önceden ifade edilmesi ani bir doğal afet olmaktan çıkarmıştır orman yangınlarını. Orman yangınlarının Türkiye'de ve dünyadaki dağılışına baktığınız zaman Akdeniz iklim bölgesini işaretlemeniz gerekiyor. Şöyle yapacaksınız. Öncelikle yine Afrika kıtasından faydalanacaksınız. Afrika kıtasının kuzeyi zaten Akdeniz havzası.
güney ucunda beraber işaretliyorum. Yani Akdeniz'i burada işaretlediğiniz zaman Afrika'nın diğer ucu olan Kap bölgesinde işaretlemiş olacaksınız. Geriye kalan enlem olarak şuradan Kaliforniya'ya gitmeniz gerekiyor ve buradan da Avustralya'nın güneybatı ucuna gittiğiniz zaman dünyadaki ne yaparsınız? Akdeniz iklim bölgelerini bulursunuz. Burada da enlem olarak yine burayı işaretledim. Özellikle 40 derece enlemlerinde görülen bir iklim yaz kuraklığıyla öne çıkar. Bu sebepten dolayı bu işaretlediğim yerleri siz de tekrar ederseniz Akdeniz iklimi mesela geçen yıl bitki örtüsü üzerinden soruldu. Bir yıl turunçgil üzerinden soruldu. Orman yangınları direkt gelmedi ama niye gelmesin? Gelebilir. O yüzden Akdeniz iklimiyle bağlantılı konulara dikkat edebilirsiniz arkadaşlar. Dünyadaki dağılışı bu şekilde. Türkiye'deki dağılışlarına baktığımız zaman da şöyle Güney Marmara'dan işaretliyorum. Güneybatı özellikle Güneydoğu'nun batısına kadar geliyorum. Bu bölgelerde yaz kuraklığından kaynaklı doğal afetlerden orman yangınlarının sıkça olduğunu görmekteyiz. Yani Akdeniz iklimi bölgesinin etki alanını çizdiğiniz zaman orman yangınını çok kolay bir şekilde bulabileceksiniz arkadaşlar. Yine hidrolojik kökenli afetlerden aynı zamanda atmosferik kökenli tabii işin içinde insan faktörü de söz konusu. Bu afetlerin içinde kuraklık uzun vadede ortaya çıkan yani ani olmayan bu yazın kurak geçmesi gibi bir kısa vadeden bahsetmiyorum. Uzun vadede etkilerinin çok uzun sürdüğü ve şartlarının da geç bir şekilde oluştuğu afetlerden bir tanesi de kuraklıktır. Diğer afetimiz de erozyondu. Şimdi kuraklıkta şu önemli. Kuraklık özellikle yağışların ve insanların kullanım suyunun azalması. Şimdi burada şöyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Kuraklığın ekonomik versiyonu kıtlık ve yoksulluktur arkadaşlar. Kuraklık özellikle sulamanın pahalıya mal olmasına, bundan dolayı insanların tarım ürünlerine yeterince ulaşamamasına, fiyatların artmasına, bu da yetersiz beslenmeye sebep olur. Beraberinde kullanım suyunun azalması, beden temizliğinin yeterince yapılmaması, kısacası temizlikle ilgili zaruri şeylerin yapılamamasına sebep olduğu için difteri, dizanteri gibi e, bulaşıcı hastalıklara sebep olmaktadır. Yani sağlık, e, ekonomik, sosyal birçok sonucu beraberinde getirmektedir. Bu aynı zamanda enerji sektörünü de olumsuz etkiler. Kısacası kuraklık topyekün en tehlikeli sayabileceğimiz doğal afetlerdendir diyebiliriz. Burada şimdi kuraklıkla alakalı şöyle bir şey var. Kuraklık son yıllarda etkileri yoğun bir şekilde ortaya çıkıyor. Ama ÖSYM'nin kuraklıkla alakalı sorduğu sorularda şu bağlantıya dikkat etmek isterim. Haritamıza baktığınız zaman kuraklık sorularıyla çok rahat baş edebilmek için şunu yapmanız gerekiyor. Öncelikle ekvator çizgisini yerleştireceksiniz. Daha sonra çölleri bulacaksınız. Bunlardan özellikle Avustralya size yardımcı olacak. Yukarıda da Sahra simetrik bir şekilde doğa ve insanda anlatmıştım. Çölleri bulmanızı sağlayacak. Şimdi burada işaretlediğim yerler dünyadaki bilinen çöller. Şimdi burada ekstra olarak şunu söyleyeceğim. ÖSYM buralara rakamlar yerleştirerek bize kuraklık sorusu sormakta. Mesela çölde kuraklık sorun olmayacağı için zaten bu insanlar kuraklığa alışık yaşadıkları için kuraklık burada doğal afete dönüşmeyecek. O zaman şuna dikkat etmeniz gerekecek. Kuraklık nerede doğal afete dönüşür? Kuraklığa alışık olmayan yerlerde. Güneydoğu Asya'da mesela kuraklık olsa bu ciddi bir problem ya da Japonya çevresinde ya da Avrupa'da, Amerika'da kuraklık ciddi sorundur. Çok ekstrem olacak ama Amazon ve Kongo havzasında kuraklık ciddi sorun olur. Ancak siz çöle alışmış bir Suudi Arabistan'da kuraklığın doğal afete dönüşmesini ifade edemezsiniz. Bu yüzden bu tür sorularda çölleri bulmakta fayda var ve zaten çöl dışında kalan yerlerde kuraklık doğal afet olurken çöllerde zaten bu durum alışılmış bir durum olarak karşımıza çıkacaktır. Türkiye'de ise kuraklık daha çok iç bölgelerde etkisini hissettiren bir doğal afet olarak karşımıza çıkmakta. Şimdi dersin başında ifade ettiğim tabloya tekrar gelmiş olduk. Yani ilk konu anlatıldığında burası bize biraz daha uzak gelebilir ya da karışık gelebilir. Ancak konuları bitirdikten sonra döndüğümüzde daha anlamlı geldiğini göreceksiniz. Şimdi ÖSYM neyle ilgileniyor? Bir kere oluşumları yani kökenleriyle ilgilenmekte afetlerin. Bundan sonra oluşumunda insan faktörünün etkisi, hızları, süreleri, önceden haber alma süreleri, yine etkileri ile ilgilenmekte.
ve son yıllarda gördüğümüz en çok gelen özellik genelde oluşumlarına göre sınıflandırmak ve insan faktörünü sormakta. Bunlardan zaten anlatımlarda da göreceğiniz şekilde deprem, volkanizma ve tsunami'de kesinlikle insan etkisinin olmadığını söyleyebiliriz. Heyelan ve kaya düşmesinde insanların o bölgedeki çalışmaları, yol çalışmalarının etkili olduğunu söyleyebiliriz. Sel, taşkın, aşırı sıcaklar, sıcak soğuk hava dalgaları yani klimatolojik kökenli afetlerin en önemli özelliği ani gerçekleşme işleri ve aynı zamanda insanların bunun üzerinde bir etkisinin olmayışı. Ancak buna rağmen orman yangını ve kuraklık üzerinde insan etkisinin çokça olduğunu görebilmekteyiz arkadaşlar. Şimdi ani gerçekleşenlere baktığımız zaman depremin saniyeler içerisinde, volkanizma, tsunami'nin saatler içerisinde yine heyelanın ani olduğunu söyleyebiliriz. Sel ve taşkınla heyelanın özellikle yağışla alakalı olan kısımları evet önceden haber alınabilir. Ancak yine de tam olarak ne zaman olacaklarıyla ilgili bilgi sahibi değiliz. Yani burada aslında hızdan kastımız 100 yılda ortaya çıkacak bir afetle dakikalar, saatler içerisindeki afeti kıyaslamak arkadaşlar. Erozyon ve heyelanı karıştırmama konusunda uyarıları vermiştim. Erozyon daha uzun sürede gerçekleşir, toprağın sökülmesidir. Heyelan ise katman olarak toprağın akışa geçmesidir diyebiliriz. Tekrar edecek olursak oluşumunda heyelan, insan etkisi olanlar heyelan, kaya düşmesi, arazinin yapısının bozulmasıyla alakalı, ihmaller, yine arazi yapısıyla alakalı 2 kere almışım. Erozyonda insanın yanlış arazi kullanımı, nadas, bitki örtüsü, tahribi, anız yakması veyahut da hayvancılıktaki yanlışlar, yangındaki ihmaller söz konusu. Dünyada sıklık olarak sel ve taşkınları görüyoruz. Aynı zamanda ölüm oranlarının yüksek olduğunu görüyoruz. Deprem ve orman yangınları da onu takip etmekte. Tropikal kuşakta ise fırtına ve kasırgaları görmekteyiz. Şimdi doğal afet konusu bitti arkadaşlar. Bu konu biraz iç kuvvetlerle biraz da iklim konusuyla bağlantılı bir konu. Birazcık da dış kuvvetlerle alakalı. Ancak bu konudan sonra iklim konusunu anlatıp buraya tekrar bir özet dönerseniz daha da pekişecektir. Kolaylıklar dilerim.